Sinoyolo. Mama, ikeyiki ibitheni luyifunayo sisi? Ibirthday yam namhlanje mama kaloku. Jonga kaloku. Uyakhumbula kule veki pheleyo khange ulala apha endlini? Yho hayi bo mama. Uyakhumbula na khange ulala apha endlini? Bendilele nje kule veki. Ayithetha uba ulele kule veki andingendawo, but uyakhumbula khange ulala apha endlini Sinoyolo? Ewe mama. Kunini ndakunqanda kule nto yakho? Mama hayi bo mama sawuthetha le nto inyoko. Yho hayi bo mama hayi khayiyeke nawe le nto. Mandingaphendula nawe Sinoyolo. Le ndlini le veki pheleyo ndisabambe yona ke mna ke ndiyifaka kule veki le yoba ungalelanga ndizayifaka kulaa veki. Ha-a sisa Ye mama kutheni undibalela kodwa mna zange ndikubalele kuba wena oko womke inyanga yonke. Mdani ndizakutroka Sinoyolo ubheke Zange ndikubalele. Ngoku sisi va. Zange ndenzela birthday futhi mna indawo yokuqala ungathi ndiqhela kakubi qhaqhanisela apha kwam. Awuphuma ngempama. Xaku ndini phuma. Hayi ndiyahamba mna ndiyakutata. Hamba Sinoyolo. Hamba ungabuyeli apha kwam uthathe impahla zakho uhambe. Because yintombi endala ngoku uzibona ingathi unengqondo. Kogqitha mna. Ye? Kogqitha mna. Xa ndingenamali uyabaleka. Phuma Sinoyolo hamba. Yho mntanam. Yho. Yho. Uzondistresa man ndine-tuberculosis ndine-headache laa nto yengqondo. Ha-a sundenza loo nto mna. Ha-a sundenza loo nto sufuna ndithethe i-English. Phena wena wabundibumbela umlomo. Ndakubetha kulo mlomo ke mna kujike ibe sisonke uba ubhadlanga. Ndakubetha kulo mlomo. Uthi ngomlomo ngathi sisithebe. Phuma apha Sinoyolo mani undenzela izotho khawuhambe.